Programa Tranzisaun Agroekolojia To'os-Na'in Ki'ik ba Soberania Ai-han, hamutuk ho organizasaun sira hanesan HAK, KSI, Permatil no MDI, realiza Festivál Agroekolojia atu hametin soberania ai-han. Atividade Festivál Agroekolojia ne'e ho tema prinsipál mak hakbiit komunidade sira proteje natureza no asegura ita-nia futuru ai-han iha Timor-Leste. Atividade Festivál Agroekolojia ne'e realiza ho objetivu atu hametin ekonomia sustentabilidade ba iha merkadu, no to'os-na'in sira bele asesu presu ne'ebé justu liután, nune'e mós harii ligasaun direta entre kompradór no vendedór sira. Agroekolojia mak prátika agrikultura ne'ebé bazeia ba prinsípiu ekolojia, ne'ebé konsidera relasaun entre ambiente, ai-horis, animál no komunidade. Benefísiu husi agroekolojia mak hanesan halo ambiente sustentável, tanba agroekolojia konserva rekursu naturais, hanesan bee, rai no biodiversidade. Aleinde ne'e, benefísiu seluk mak hanesan aumenta produtividade, tanba liuhusi prátika agroekolojia bele aumenta produtividade ai-horis no animál sira-nian. Produtu agrikultura ne'ebé prodús liuhusi prátika agroekolojia, kualidade di'ak liután no livre husi substánsia kímika. Agroekolojia importante tebes ba Timor-Leste, tanba halo ambiente sustentável, aumenta produtividade no promove soberania alimentár. Atividade Festivál Agroekolojia ne'e realiza prenxe ho atividade sira hanesan semináriu kona-ba prátika agroekolojia, pintura, ezibisaun artezanatu no resiklajen, bazár populár hanesan ai-han lokál no orgániku sira. Agroekolojia ne'e hanesan aprosimasaun holístiku ida ba iha produsaun ai-han nian. Entaun, kuandu ita dehan aprosimasaun holístiku ne'e la'ós haree de'it ba iha tékniku hasa'e produsaun nian, maibé mós oinsá maka atu mobiliza ita-nia grupu to'os-na'in sira servisu iha grupu, la'ós servisu indivíduu. I depois mobiliza mós ita-nia to'os-na'in sira atu bele lori sira-nia produtu ne'e mai to'o iha merkadu. Aleinde ida-ne'e, tanba ne'e produtu ne'e husi agroekolojia, ho prátika agroekolojia, entaun ita promove matenek agroekolojia ne'e kombinasaun ka harmonizasaun entre matenek lokál sira, matenek tradisionál sira, ho matenek inovativu iha relasaun ho agrikultura nian. Tanba agroekolojia ne'e promove mós biodiversidade, prodús ai-han ho tipu oioin, entaun agroekolojia ne'e sai hanesan meius ida ba hamenus risku mudansa klimátika, ne'ebé oras ne'e mundu globál hakilar hela. Ba tinan ualu ne'e fahe ba iha faze rua, faze dahuluk nian tinan haat primeiru, depois faze segundu iha tinan haat segundu nian. Entaun iha tinan haat primeiru, organizasaun haat ne'e ida-idak mai ho ninia atividade oioin, ne'ebé ke la hanesan. Maibé foku liu ba iha atu hasa'e produsaun produtu agroekolojia nian hamutuk ho ita-nia to'os-na'in sira iha área rurál. I depois, bainhira kuandu rezultadu produsaun ne'e iha ona, ami hanoin katak importante mós atu lori produtu sira-ne'e mai to'o iha merkadu, atu bele introdús mai to'o merkadu. Tanba ne'e maka iha tinan hitu nian ne'e, ita organiza festivál ida-ne'e, atu bele lori ita-nia to'os-na'in sira-ne'e mai haree merkadu Dili, haree oportunidade merkadu iha Dili, atu mós sai hanesan biban ida ba iha ita-nia produtór sira, bele halo diskusaun, bele halo diálogu, bele halo ligasaun direta ho sosa-na'in sira, mós bele halo diálogu ho ita-nia be na'i-ulun sira. Entaun sira-ne'e ita realiza hotu tanba saida, ita hakarak atu atrai ita-nia konsumidór sira, ita hakarak atu atrai ita-nia públiku, liuliu ne'ebé hela iha sidade Dili, atu nune'e sira bele hadomi liután produtu lokál, sira bele hasa'e sira-nia nivel konsumu ai-han lokál ne'e rasik. Iha Festivál Agroekolojia ne'e fó ona oportunidade ba komunidade sira iha área rurál hodi lori sira-nia produtu mai iha feira ne'e, hodi fó koñese ba vizitante sira. Inan-feton Fernanda da Costa, husi munisípiu Covalima, ho abilidade ne'ebé iha, aproveita nukak-hun ne'ebé la uza ona, halibur hamutuk hodi transforma sai fali ba bikan, kanuru, kopu no seluk, ne'ebé mak iha valór ekonómiku. Liuhusi produtu nukak-hun ne'e mak durante ne'e sustenta ona nesesidade família nian, no mós selu oan sira ba eskola. haree liu ba nukakun ne'ebé komunidade soe no sunu estraga abandona, oinsá kaduta iha hanoin ida atu bele harii fila fali ba nukakun sira-ne'e atu bele sai sasán ida ne'ebé mak valór ekonomia. Hodi atu bele organiza joven sira iha rai Timor-Leste, rai doben ida-ne'e, atu nune'e ita bele hadi'a ita-nia lixu ne'ebé komunidade soe no sunu estraga, hodi sustenta ita-nia oan sira ba eskola, depois oinsá ita atu bele akumula joven sira bele tuir ita-nia esperiénsia ne'ebé iha, atu bele banati tuir ita-nia servisu ne'ebé hodi hamosu fila fali kampu de traballu ida iha ita-nia rain Timor-Leste, tanba ita haree produtu sira ne'ebé mak soe iha komunidade nia leet, ami iha hanoin di'ak oinsá atu bele harii fila fali ho di'ak, ho valór ne'ebé aas tebes liuhosi produtu ne'ebé hanesan komunidade soe. Ha'u sente kona-ba rendimentu kapás tebes, se maske komunidade sente katak valór husi produtu lokál tempurung kelapa ida-ne'e, ema seluk tuir ema seluk nia kapasidade dehan ida-ne'e la iha valór, maibé ba ha'u pribadi katak ida-ne'e nia valór aas tebes. Fó rendimentu ne'ebé kapás tebes atu nune'e bele fó eskola labarik sira, bele fó moris ba komunidade sira ne'ebé iha sekitar ita-nia sorin. Nuu nia kulit ida liur sabut kelapa, Indonézia nia lian ka sabut kelapa, ita bele, oinsá ita bele halo inovativu ida, hamosu fila fali, oinsá bele sai buat ida ne'ebé bele ita uza ba hanesan ai-funan fatin, lori ba tau ai-funan ba matan-bian. Depois hanesan nuu kulit ida liur ida laran, kulit ida hanesan tempurung ne'e, ita bele halo sai kaneka, bikan, kanuru, garfu, buli, sinzeru, ho buat barak ne'ebé mak hanesan aksesoris ne'ebé bele enfeita ita-nia uma, ida-ne'e ita bele uza ba ita-nia hanesan dapur, bele hotu. Hanesan hato'o ha'u-nia lia-menon ba governu, ba estadu, rai Timor-Leste, rai doben ida-ne'e, atu nune'e bele tau matan didi'ak ba ami artezanatu, liuliu haree liu ba be nukakun ne'ebé mak soe abandona, atu oinsá bele ami akumula joven sira feto-mane hodi bele atu tau matan nafatin hodi haforsa servisu ida-ne'e bele hakat ba oin tanba ita mós lakohi atu kala ho ema Indonézia ho rai seluk, nasaun seluk, tanba ita-nia hanoin katak timoroan mós bele, atu bele kria buat barak liuhosi produtu ne'ebé mai husi lixu, hanesan tempurung kelapa atau nukakun. Ida-ne'e mak ami-nia hanoin, ne'e mak ami-nia lia-menon fó ba governu, no mós ba joven sira iha Timor-Leste. Iha fatin hanesan, Inan-Feton Maria Tapo, husi Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi, lori mós sira-nia produtu tais, hodi mai fa'an iha feira agroekolojia ne'e, hodi nafatin promove tais, tanba tais nu'udar produtu identidade nasionál Timor nian. Ba produtu tais ne'e, ami lori mai iha ne'e tanba ba tais ne'e hanesan ha'u rasik nu'udar inan rede soru-na'in nian, ha'u loroloron servisu mak tais, ne'ebé ke ha'u mai promove tais nafatin ba futuru, atu be tais iha futuru labele lakon. Tanba tuir ami-nia haree i ami-nia servisu iha ne'ebá, tais ita haree ba oin ne'e sente atu lakon ona. Liuliu ba jerasaun foun, agora daudaun, labarik sira la hanesan uluk. Tanba uluk sira husi avó sira ne'e dehan katak tais ne'e nu'udar ita kultura, liuliu agora daudaun tais ona tama iha UNESCO sai hanesan identidade kultura nian. Ne'ebé ke ami hakarak kontinua i promove nafatin ba jerasaun foun, atu be iha oin sira bele kontinua hodi promove nafatin, liuliu ba tais ne'e atu labele lakon. Tanba tais neineik-neineik atu lakon ne'ebé ke hanesan sira, hanesan tais printing. Ne'e ami la gosta atu tais printing domina iha ita-nia rai, liuliu iha Oekusi. Iha Timor-Leste, liuliu iha Oekusi ne'e, ami ladún gosta ho tais printing sira-ne'e. Domina tais printing agora daudaun domina ona. Ne'ebé ke ami husu ba boot sira ka ita hotu-hotu, liuliu ba ita inan soru-na'in sira, ami hakarak promove nafatin para bele halakon tais printing. Ba oin ami sujere ba governu, iha oportunidade karik haree, primeiru, ambiente, fatin. Fatin ne'ebé ke di'ak, tanba iha ne'e ko hanesan ami-nia grupu sira-ne'e fatin mós ladún, tanba besik loos iha be fatin ne'ebé ke ema ladún mai vizita. Asesu iha fatin ida-ne'e. Depois, ida tan, atu bele husi NGO karik, husi governu karik, iha planu atu loke feira ne'e, tenke ser iha konvite ka iha komunika ba vizitadór sira atu bele mai hola netik produtu sira-ne'e. Atividade Festivál Agroekolojia ne'e realiza durante loron rua, iha loron 20 to'o loron 21 fulan Novembru iha Farol, Dili. Festivál Agroekolojia ne'e partisipa husi grupu produtór sira ne'ebé mai husi munisípiu Baucau, Aileu, Covalima, Viqueque, RAEOA, Liquiçá no mós Ermera.